Cat Lady est un jeu de draft et de collection. Les joueurs tentent de gagner le plus de points en prenant et nourrissant des chats. Dans Cat Lady, nous devons accueillir et prendre soin de chats. La zone de jeu est composée d'un carré de 3 cartes sur 3 représentant des chats, de la nourriture ou divers objets. Lors de son tour, le joueur actif choisit une ligne ou une colonne et en prend toutes les cartes. Mais attention, il n'est pas possible de choisir celle où se trouve le jeton chat. Le jeton est ensuite déplacé au-dessus de la ligne ou à côté de la colonne choisie. Les chats sont placés devant soi et la nourriture est échangée contre les jetons correspondants, dont poulet, lait ou joker. Chaque chat demande un certain nombre de jetons spécifiques. Les cartes restantes sont gardées en main. Les cartes chat perdues et spray peuvent être utilisées à n'importe quel moment lors de son tour. Si le joueur a 2 cartes chat perdues, il peut les défausser pour prendre un chat errant ou 2 points de victoire. 3 chats errants sont placés au hasard lors de la mise en place et ils ne sont pas remplacés pendant la partie. Les cartes spray permettent de déplacer le jeton chat, libérant la ligne ou la colonne qu'il bloque. C'est ensuite au suivant de jouer, et ainsi de suite, jusqu'à ce qu'il ne soit plus possible de remplir une ligne ou une colonne. Les chats nourris rapportent autant de points que le chiffre inscrit à gauche, et chaque chat affamé fait perdre 2 points. Certains chats sont particuliers, et donnent des points suivant certains critères. Celui qui a le plus de costumes gagne 6 points, et ceux qui n'en ont aucun en perdent 2. Les joueurs apportent des points par groupe de jouets différents. Plus le joueur a de jouets différents, plus il gagne 2 points. Enfin, l'herbe à chat donne des points suivant le nombre d'herbes possédées. Une seule fait perdre 2 points, mais 2 ou 3 herbes font gagner 1 point par chat nourri, et 4 herbes ou plus en font gagner 3 par chat nourri. Pour conclure, Cat Lady est un jeu familial mignon et plutôt léger.